Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта тӑваттӑмӗш хут Павел Говоров кардиохирург ачасен чӗрисене сиплерӗ. Сӗрӗм сывлама памасть. Шупашкар районӗнчи ҫӳп-ҫап купи иккӗмӗш уйӑх йӑсӑрланать. Сӗт турӑх хӑйма. Чӑваш Енре пиллӗкмӗш хут сӗт-ҫу фестивалӗ иртет. Михаил Игнатьев паян Мускавра финанс форумне хутшӑнать. Манеж тӗп курав залӗнче иртет вӑл. Мероприяти йӗркелӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак форум экономика политикине, общество финансӗсене тата Раҫҫей финанс министерстви йӗркелесе тӑракан ыйтусене сӳтсе явмалли ҫӗнӗ лапам пулса тӑчӗ. Пухӑвӑн тӗп теми – Раҫҫей финанс стратегийӗ, ӳсӗм курсӗ. Форума федераципе регионсен ертӳҫисем, патшалӑх тытӑмӗн ӗҫченӗсем тата Раҫҫейри пысӑк финанс организацийӗсен ертӳҫисем, паллӑ экономистсемпе экспертсем, общество тата политика деятелӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Мероприятие Раҫҫей финанс министрӗ Антон Силуанов тата Мускав мэрӗ Сергей Собянин уҫрӗҫ. Ӗҫ йӗрки пуян. Кунта рынок аталанӑвӗпе нефть тытӑмӗн налук ыйтӑвӗсене, пенси тытӑмне, патшалӑх управленийӗн реформине тата ыттине те пӑхса тухӗҫ. Раҫҫей субъекчӗсен экономикӑпа политика уйрӑмлӑхӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Троллейбус, автобус, ҫӑмӑл машина. Вӗсемсӗр пӗр кун та пурӑнаймастпӑр эпир. Ҫавӑн пекех тӗрлӗрен станоксем, пылесос, кӗпе ҫӑвакан машина тата килти хуҫалӑхра пулӑшакан ытти нумай-нумай оборудовани ӑсталаҫҫӗ вӗсем. 1980-мӗш ҫултанпа авӑн уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче машина тавраш тӑвакансем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн республикӑри ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене агрегат завочӗн культура кӗлмерӗнче чысларӗҫ. Машиностроени тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӗп тӗллевӗ – халӑхӑн пурнӑҫӗпе ӗҫне ҫӑмӑллатасси, ӑна меллӗрех тӑвасси, ҫав вӑхӑтра ҫӗршыв экономикине ҫӳллӗрех шая ҫӗклесси. Пирӗн ҫӗршывра промышленность аталанӑвӗн чи пысӑк тытӑмӗнчен пӗри шутланать вӑл. Республикӑра ҫак сферӑра 40 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Професси уявӗ ячӗпе паян вӗсене правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Ҫак тытӑмри улшӑнусем малашнехи аталану ҫул-йӗрӗ пирки каларӗ. Пирӗн республикӑри предприятисенче кӑларакан продукцие хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те аван пӗлнине палӑртрӗ вӑл. Республикӑри машинӑсем тӑвакан отрасле аталантарассишӗн нумай ҫул ырми-канми ӗҫленӗ хӑйсен вырӑнне тивӗҫлӗ ӑру пӑхса ҫитӗнтернӗ ветерансене тав сӑмахӗ каларӗ. Чи хастаррисем вара машиностроени тытӑмӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята илме пултарчӗҫ. Икӗ сехетре алла яхӑн ыйту. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ паян республикӑра пурӑнакансемпе телефон урлӑ хӗрӳ лини ирттерчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсене хушма тӳлев, индексаци, компенсацисем, стаж ҫухални, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн хакӗсем тата ытти ыйтусем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Единовременный пире паракан пособи, несмотря категории, пур пенсионер те по 5000 пулать терӗ. Ахаль ун пек каламаҫҫӗ. 11 000 малалла илекенсене лекмест тесе каланине илтетпӗр. Тӗрӗсех-ши вӑл? Нина Михайловна кулянмалла мар. Халь ҫак единовременный выплата тӳлемеллен закон проектне хатӗрленӗ, правительствӑна ҫав Государственный Думӑна янӑ. Унта пӑхнӑ ӗнтӗ. Пенси укҫипе ҫыхӑннӑ тата ытти ыйтусене паян Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева, Чӑваш Республикин Ӗҫ министерствин уйрӑм ертӳҫи Елена Зайцева уҫӑмлатрӗҫ. Паян республикӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ 366 000 ҫын пенси илсе тӑрать. Ҫав шутран 3 пинӗшӗ тӗрлӗрен хӗсметре тӑнисем. Кунта ӗнтӗ ытларах ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен ыйтса пӗлесшӗн. Ҫитес ҫулта пӗр хутчен тӳлемелли, 5000 тӳлемелли укҫа пирки тӗплӗнрех пӗлесшӗн. Паллах, конечно, хальхи вӑхӑтра Раҫҫей шайӗнче Раҫҫей правительстви ҫак тӳлеве тӳлемелли закон проектне хатӗрленӗ, Патшалӑх Думине янӑ. Ун, ун, ун тӑрӑхӑн ҫитес ҫул ҫак пӗр хутчен тӳлемелли укҫана кам декабрӗн 31-мӗшӗнче пенси фончӗ урлӑ пенси илсе тӑрать. Ҫав ҫынсене заявлени ҫырмасӑрах пенси фончӗ кӑтартӑвӗсемпе, даннӑйӗсемпе тӳлемелле йышӑнмалла. Республикӑра пурӑнакансен ыйтусем татах пур паллах. Ҫавӑнпа та пенси фончӗн ӗҫченӗсем вӗсене яланах хуравлама хатӗр. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен ҫак информацие те пӗлсе тӑмалла. Пӗр хутчен 5000 тенкӗ тӳлессипе ҫыхӑннӑ суя ӗҫсем те пулса иртнӗ. Усал шухӑшлисем ватӑ ҫынсем патне пенси фончӗн ӗҫченӗ пек пулса шӑнкӑравлаҫҫӗ те укҫа куҫарса пама шантарса банк карттин номерне ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ҫакнашкал серепене лекесрен сыхланмалла, асӑрхаттараҫҫӗ пенси фончӗн ӗҫченӗсем. Ку укҫана нимӗнле ыйтусӑрах ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче пурне те куҫарса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин. Шупашкар районӗнчи ҫӳп-ҫап купи утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнчех ҫунма пуҫланӑ. Ун пирки Илпеш ялӗнче пурӑнакансем пушар сӳнтерекенсене ҫав кунах пӗлтернӗ. Анчах паян та кунта ҫулӑм чӗлхисем курӑнса илеҫҫӗ. Ҫывӑхри ялсем ҫийӗн наркӑмӑшлӑ тӗтӗм йӑсӑрланать. Утӑ уйӑхӗнче ҫилсем вӑйлӑ пулнипе кашни кӗтесре ҫулӑм алхаснӑ. Хӗрлӗ автанпа кӗрешме 140 техника хатӗрӗпе усӑ курма тивнӗ. 10 кун хушшинче пушар хӑрушлӑхне сирме 260 ҫынна явӑҫтарнӑ. 4 гектар ҫурӑ лаптӑкра ҫатӑркасем, пластмасс бутылкӑсем, кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ япаласем кӗлленсе выртнӑ. Ҫакӑ сывлӑхшӑн питех те хӑрушӑ пулни каламасӑрах паллӑ. Килнӗ хыҫҫӑн тӳрех ӗнтӗ каларӗҫ пушар хурал ӗҫченӗсем, кӑна ятарласа чӗртсанӑ тесе, мӗншӗн тесен будки те ҫунать, ҫак свалки те ҫунать, ҫак свалка ҫунать шаларах 60 метр шалта. Халӗ Шупашкар район администрацийӗ кунта рекультиваци тума шут тытнӑ. Анчах ӑна валли ҫӳп-ҫап выртакан лаптӑка икӗ хут пӗчӗклетмелле. Ҫавӑнпа кунти каяша халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӳп-ҫапа тӗп туса тирпейлекен полигона ӑсатаҫҫӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен комиссин заседанине ирттертӗмӗр. Ятарласа кунта ӗнтӗ организаци предприятинех явӑҫтармалла пуль тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен кунта тӑпра илсе килес пулать, тӑпрапа витес пулать ҫак ҫумнине, ӑна витиччен малтан ҫапла таптас пулать. Таптанӑ хыҫҫӑн анчах, тӑпрапа витнӗ хыҫҫӑн анчах ҫунма пӑрахать. Малтанхи ӗҫсем тунӑ чухне пин тонна ытла ҫакӑнта тӑпра турттарнӑ, ну шыв мӗн чухлӗ тӑкнине шутласа пӗтерме ҫук. Хальлӗхе хӗвеланӑҫ енчи лаптӑкра ҫеҫ тӗтӗм йӑсӑрланать. Вӗсене вӑрмана пушартан сыхлакан служба тата волонтерсем куҫ илмесӗр тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Этемӗн пурнӑҫӗ чӗре сывӑ пулнинчен нумай килет. Чӑваш Ене Братиславӑри ача-пӑча центрӗн профессорӗ Павел Гавор килсе ҫитрӗ. Республикӑри кардиологи диспансерӗнче чӗре чирӗпе нушаланакан ачасене Операци турӗ вӑл. Тӑвай районӗнчи Ольга Ананьева ҫуралсанах тухтӑрсем вӑл чӗре чирӗпе аптӑранине тупса палӑртнӑ. Унпа вӑл 12 ҫул асапланнӑ. Ӑна ӗнер операци тунӑ тесе те калаймӑн. Сӑн-пичӗ йӑл кулӑпа ҫиҫет халь. Амӑшӗ Марина Ананьева пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти ачасем пекех вылянӑ-чупнӑ вӑл. Пӑхсан чирлӗ ача тесе те калаймӑн. Эпир пурӑсассине ӗнтӗ малтанах пӗлтӗмӗр ӗнтӗ, пӗлсех пурӑннӑ ӗнтӗ ҫак таранччен. Унах вырта-вырта тухнӑ пӗр больницӑра, ну, леш чирлӗ сакать те операци тӑваймарӑмӑр ӗнтӗ. Халь ӗнтӗ тутартӑмӑр, халь лайӑх. Эпӗ хама питӗ лайӑх туятӑп. Ман ним те ыратмасть. Ҫак пепкесен те халӗ ним те ыратмасть. Ӗнер Братислава тухтӑрӗ Павел Гавор 4-5 сехетре ҫичӗ ачан чӗрине сипленӗ. Операци пирки аса илтерекен ҫӗвӗ те юлмасть. Ҫак операци 20 минут пырать. Ӑна юн тымарӗ витӗр пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӗре патне ҫинҫе катетер лартаҫҫӗ. Ятарлӑ хатӗрсемпе шӑтӑксене уҫаҫҫӗ е тӑвӑрлатаҫҫӗ. Ирхине операци сӗтелӗ ҫинче выртнӑ ача каҫхине урамра утса ҫӳреме пултарать, ӑнлантарать словак профессорӗ. Ҫур ҫултан вара спортпа та туслашма пултарать ача. Ҫакӑн пек операцисене тухтӑр 1995-мӗш ҫултанпах тӑвать. Ҫулсерен 500 ача чӗрине сиплет. Чӑваш Ен тухтӑрӗсем Павел Гавор меслечӗпе усӑ курма пуҫланӑ ӗнтӗ. Диспансерӑн ача хирургийӗн уйрӑм ертӳҫи Юрий Шамитов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри чӗре чирӗпе нушаланакан пӗр ача та сиплевсӗр юлмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ салтаксен паттӑрлӑхӗ манӑҫа тухмӗ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Шупашкарти 29-мӗш шкулти шырав отрячӗ хӑйӗн проекчӗпе Раҫҫей грантне тивӗҫнӗ. Гвардеец шырав отрячӗн хастарӗсем виҫҫӗмӗш ҫул ҫапӑҫу вырӑнӗсене экспедицие кайса ҫӳреҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра шкулта вӑрҫӑ хирӗнчен илсе килнӗ япаласен пысӑк фондне пухма ӗлкӗрнӗ. Унсӑр пуҫне ушкӑнти ачасем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ Пӗтӗм Раҫҫейри асӑну вахтисенче пӗрре мар хутшӑннӑ. Нумаях пулмасть вӗсем Тверь облаҫӗнчи Калинин фрончӗ ҫарпа истори шыравӗнчен таврӑннӑ. Пирӗн ачасем выезжать тӑваҫ, уже пилӗкул территоринче пулса пӗтӗм ҫӗршывӗпе. Пирӗн пример ытти шкулсене лайӑх пример. Вӗсем тоже малалла трансенче участвовать тума пултараҫ, хӑрамалла мар. Гвардеец шырав отрячӗ Раҫҫейри 150 ушкӑнтан мала тухма пултарнӑ. Грант илме тӑратнӑ проектра ҫамрӑксем кашни ҫулҫӳреве пӗтӗмлетсе курав йӗркелеме тӗллев лартнӑ. 710 000 тенкӗлӗх федераци гранчӗн укҫипе шкулта стрелоксен 135-мӗш дивизийӗн ҫар мухтавӗн музейне уҫасшӑн. Штаб поисковой движения пирӗн Шупашкарта ҫук. Пӗчӗк комнатсенче тӑрса ютице кӑна тӑваҫ. Кунта эпир пысӑк штаб цивилизованный интерактивный доскасемпе, интерактивный проекторсемпе, чтобы ытти хӑнана килекен пирӗн патне ытти хуларан килекен ҫынсене, ачасене, учительсене кӗртсе кӑларма шанатпӑр. Ҫав штаб уҫнӑ хыҫҫӑн пуҫтарӑна пулас семинарсем ирттерме пуҫлатпӑр. И школсем, происходящие участвовать школсем нумайланса пырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Сергей Адушкин. Пахалӑхлӑ сӗт продукцине юратакансене ыран Шупашкар-Арена пӗр керменӗнче кӗтеҫҫӗ. Паян вара сӗт фестивальне хутшӑнакансем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсемпе иртрӗҫ. Ҫул ҫине республикӑри сӗт тирпейлекен виҫӗ пысӑк предприятин пилӗк машини тухрӗ. Университет урамӗнчен тапранса вӗсем Мускав проспекчӗ тӑрӑх Калинин урамӗпе Спутник хулана ҫул тытрӗҫ. Колоннӑна ертсе пыракан машинӑран тавар тӗсӗсемпе сӗт усси ҫинчен пӗлтерсе пычӗҫ. Сӗт фестивалӗ вара шӑматкун 8 сехет те 30 минутра пуҫланӗ. Унта тутлӑ апат-ҫимӗҫ ҫеҫ мар, мастер-классемпе фотоконкурс, Ача-пӑча вӑййисем иртӗҫ. Пӑр керменӗнче мобильлӗ сывлӑх центрӗ те ӗҫе йӗркелӗ. Унсӑр пуҫне конькипе ярӑнса концерт курма май пулӗ. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр.